Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa mai pasitaki na lawa vakatokai na Fiji Electricity Authority Bill ena Palimedi ena vica na aua sa oti, ena 29 na digidigi. 15 era sega ni vakadonuya, ka ono era sega ni toqa e dua na ka ena nodra digidigi. Oqo ena okata na matanitu me na wasea e 45 na pasede ni kabani oqo, ka taukena e 51 na pasede. Vakaraitaka na vunilewa, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni vakayacori na veika oqo ena kena sagai me vakatorocaketaki na matabose ni livaliva ena noda vanua. Ia era saqata vakalevu e vica na lewe ni to ni veisaqa na kena wase na sea ni matabose oqo. Ena tosoi cake na ilavo lavaki vei ira na draiva me ra na sauma kevaka era na sega ni sauma na nodra itotogi ena loma ni 90 na siga ena lawa ka virikotori ena Land Transport Authority Amendment Bill 2017. Pasitaki na lawa oqo ena Palimedi ena mataka nikua. Na kena veisautaki na lawa ka pasitaki oqo ena solia tale vei ira na draiva na gauna me ra na sauma kina na nodra itotogi. Ia kevaka era sega ni sauma ena kena gauna na itotogi oqo, e sa na vakalevutaki na itotogi e soli vei ira. Ena tarovi tale ga na draiva oqo mai na nodra vakayagataka na gaunisala kevaka ena sega tiko ga ni saumi na nodra itotogi. Vakaraitaka na minisita ni veivakavaletaki, Pravin Bala, ni dodonu me ra se vakaraitaka makawa na vakaitikotiko mai Bilo e Lami na leqa era sotava tiko ki na minisitiri. Era vakatalai tani e 15 na vuvale ena itikotiko mai Bilo e nanoa, ia sa kunea na matanitu e dua na qele e Wainadoi e Navua me ra vakaitikotiko kina. Sa dikeva tiko ena gauna oqo na matanitu na vanua oya ka sa biuta tiko na iyala ni vanua ka me ra na tiko kina na veivuvale oqo. Ki na qito, sa mai cava na nona tatadra na cauravou ni matavatucou o Ilaitia Waqa me na taura tale na icocovi ni Blue Ribbon ena ikarua ni gauna ena yabaki oqo. Oqo e salamuri tiko ga na nona sega ni vakatarai me cici ena 100 na mita na heats nikua ena vuku ni nona a tekivu totolo se false start me taura na koula ena 100 na mita na cauravou ni Ratu Kadavulevu, Sailosi Tubuilagi, ena sotasota ni Tailevu Zone nikua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea pena enu makaya mai tauna bena dari vati, au dau varogo na Radio Fiji One, vata dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.